Omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi Purezidenti Museveni arikuronda akaruuru k'enkumi ibiri ikumi na gumwe akaija omu disiturikiti ya Kyenjojo yaaraganisa ku arikuza kukora enkuuto eya koransi kuruga omu tauni ya Kyenjojo kuza Nyarukoma, Kigarare, Kyakatwire hamwe na Kiihura mpaka omuri Kahungye omuri Rwamwanja omu disiturikiti ya Kamwengye. Omu mbaririra y'eihanga ey'omwaka gw'enkumi ibiri 15 2016, enguuto egyo ekateebwa omu puraani kwonka yaahendera etakozirwe, beitu enteekateeka z'okugikora zaagumizamu okuhitsya omu bwire bwa Covid omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mwenda enkumi ibiri na makumi abiri. Ahabw'oruguudo rwaitu oru Purezidenti yaaturaganiize 2011, Purezidenti akaturaganiisa koraasi yaitu kuruga Kiyagaara kugyenda Kyenjojo, Kwonka ahabw'aba mafiya abareyendeza ebyabo, bakaija baakyusa oruguudo runuya. Kuruga omu mwaka gw'orukumi orwenda 2010, Purezidenti yaturaganiza oruguudo, oruguudo na hati hoona titukarubonaga. Oruguudo obu rukakorwa rukateekwa omu puroguraamu, na hati hoona titukarubonaga. Oruguudo rwaitu baarutunda hati ruri mpara. Abatuura abagiire kuhurira ngu enguuto yaabo ekahindura yaagarurwa omu gomborora ya Kiihura yaaza Kamwengye hamwe na Kyegegwa omwaka ogu. Twere NRM boojo timutuyamba mukatugaruza oruguudo rwaitu ka twafwera hanu mpanga pikipiki zaitu zihwaireho. Ekindi ekirikushaasha abatuura aba, aha mwatano gwa Kyenjojo hamwe na Kamwengye hariho orutindo rw'omugyera gwa Mpanga kandi aba nibagira ngu guheerize abantu baabo. Itwe turiyo nitwesaringa tikuri kurwana na gavumenti tikuri ki kyonka tukurwana na gavumenti itwe turiyo nitusaba oruguudo rwaitu orwa purezidenti yaturaganiize. Tiruri mu bajeti ya gavumenti kandi kunu ebaruha zoona ezitubaire nitutunga nka disiturikiti na communication zoona kuruga mu UNRA okuruga mu gavumenti zibaire nizigamba nti oruguudo oru rurimu kandi bakakoraho na preliminary surveys rundi kutandika kutekaniza ebintu ebikorwaho oruguudo oruba nirugenda kukorwa. Baitu hati hakumalirra abantu kibasaasire muno kurora ngu oruguudo nihagenda kukorwamu oruguudo rwa Kihuura, Bwizi then Mpara. Enguuto egi neingana kilometres 500. Gashakwa Daniel Bingana.